प्रचण्डार्तिक्षोभप्रमथनकृते प्रातिभसरित्प्रवाहप्रोद्दण्डीकरणजलदाय प्रणमतां प्रदीपाय प्रौढे भवतमसि कामाक्षि चरणप्रसादौन्मुख्याय स्पृहयति जनोऽयञ्जननि ते। प्रचण्ड आर्ति प्रचण्डार्ति क्षोभ क्ष and bhar महाप्रणः प्रमथन थास महाप्रणः कृते प्रचण्डार्ति क्षोभ प्रमथन कृते is a compound word. प्रातिभ भास महाप्रणः सरित् प्रवाह प्रोद्दण्डी करण जलदाय प्रातिभसरित् प्रवाह प्रोद्दण्डी करण जलदाय is a compound word. प्रणमतां प्रचण्डार्तिक्षोभ प्रमथन कृते प्रातिभसरित् प्रवाह प्रोद्दण्डी करण जलदाय प्रणमतां प्रदीपाय प्रौढे ढास महाप्रणः भवतमसि is a compound word. भा महाप्रणः कामाक्षि is a compound word. ksha is mahapranah and the e in the end is short. Charana prasada aunmukhyaya khas mahapranah. Charana prasada aunmukhyaya is a compound word. Sprihayati janaha ayam janoyam because of sandhi. Janani janoyan janani because of sandhi. Anuswara changes to new there. Te pradeepaya praudhe bhavatamasi कामाक्षि चरणप्रसादौन्मुख्याय स्पृहयति जनोऽयञ्जननि ते। प्रचण्डार्तिक्षोभप्रमथनकृते प्रातिभसरित्प्रवाह प्रोद्दण्डीकरणजलदाय प्रणमताम् प्रदीपाय प्रौढे भवतमसि कामाक्षि चरणप्रसादौन्मुख्याय स्पृहयति जनोऽयञ्जननि ते। मरुद्भिः संसेव्या सततमपि चाञ्चल्यरहिता सदारुण्यं यान्ति परिणतिदरिद्राणसुषमा गुणोत्कर्षान्माञ्जीरजकलकलैस्तर्जनपटुः प्रवालङ्कामाक्ष्याः परिहसति पादाब्जयुगली। मरुद्भिः भास महाप्रणः विसर्ग changes to s. संसेव्या मरुद्भिः संसेव्या because of sandhi. सततम अपि चाञ्चल्यरहिता is a compound word. सदा Sadarunyam because of sandhi. Yanti Sadarunyai yanti because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of ya. Parinati daridrana sushama is a compound word. Marudbhis samsevya satatamapi chanchalya rahita sadarunyai yanti parinati daridrana sushama. Guna utkarshat, gunotkarshat is a compound word. Till the end changes to n because of sandhi. Manjiraja kalakalaihi is a compound word. Gunotkarshan manjiraja kalakalaihi because of sandhi. Visarga changes to s there. Tarjana patuhu is a compound word. Manjiraja kalakalais tarjana patuhu because of sandhi. Pravalam kamakshyah Pravalankamakshyaha because of sandhi. Anuswara changes to nga there. Visarga changes to upadhmaniya. Parihasati. Kamakshyav parihasati because of sandhi. Pada abja. Pada abja yugali is a compound word. Gunotkarshan manjiraja kalakalais tarjana patuhu. Pravalankamakshyav parihasati. Pada abja yugali. Marudbhis samsevya satatamopi chanchalyarahita sadarunyai yanti parinati daridrana sushama gunotkarshan manjirajakalakalais patuhu pravalankamakshyav parihasati padabjayugali.